Señoras y señores, continuamos en este programa. Muy buenas noches. Voy a dedicar este tema con mucho cariño hasta la bella y hermosa ciudad de Filadelfia para los hermanos Amaro, Sonido Calirrumba, para Sonido Fandom, para mi carnal Panchito, Eder Amaro y toda la banda que nos acompaña a través de esta transmisión que estamos completamente en vivo. Vamos a bailar al ritmo que nos dice una cumbia así, una cumbia con guitarras. Y nos vemos hasta USA. El famoso pinche pelón, esa familia Espinosa. Un gabacho va a hacer sonido fantástico. Vamos a bailar. Venga la acordeón. Suba al güero. Esa noche los nudos discoteca. Esa noche Dinar Alvarado. Ese güero. Para la familia Atilano desde Reynosa, Tamaulipas. Vamos a bailar. Ari Canuto. Báilele Ari Canuto. Échale sabor. Armandito. Pa' estos cumbia. Dice. Mire que sabor. Ya nos acompaña el Cachetes, el bacanero número 1 de la Ciudad de México. Sonido bacán, oh yeah. Toda la perra vida bacán. Venga el piano. Como dice, Sebra Cristian Cruz. Esta noche Gerardo Retana. Toda la pandilla ya presente. Vamos a bailar. Vamos a gozar. Ahí. Cero para mi canal en julio. Unas fallas. Sensación Padrazo ya presente. Hoy nos acompaña Sensación Padrazo, sí señor. El sonido de moda en México. Sensación Padrazo. Tiene su logo de Sensación Padrastro, póngamelo. Ahí. Esta noche mi canal Sergio Salcero, Checo Salcero, Sonido Aries. Vamos a bailar con sabor. Mire como dice. Tranquilo, aquí no pasa nada. Esto da la banda Barrio Primero, ya presenta anunciando su llegada. Eso es Hinche Perry. Hoy, mañana y siempre. Que se rife el Aries. Rífatela, Aries. Rífatela. Dale bonito, chamaco. Dale bonito. Desde la Candelaria, Coyoacán. Para Alex González. Dale, chamaco. Esta es la escuela de la Candesalsa, Coyoacán. Dale, chamaco. Agonízala. Dale. Desde la Candelaria, Coyoacán. Y para mi compadre, el hueso y la voz. Oh, yeah. Dale. Para mi niña Naomi. La escuela Ritmo 92. Oh yeah.
viene Hueso, sonido bacán. Dale. Como dice de la mano. Vamos a verla con el sabor, dice por mi canal de Puras Vallas. Sensación para atrás, mándele para Quique Morales. Para MJ Productions, esa banda de dinero y la banda de Melco, famosísimo Coloso. Ese tema saber especial para bailes extremos hasta Missouri. Toda su linda familia que ya está presente. Continuamos, damas y caballeros, muy buenas noches en este programa. Fierro pues, márcale sección. Hoy quiero mandar un saludo especial para Alejandro, el Beibón, por el famoso man.